Katso tunki mpige paji, mpige le tsamiki tashakashi pazige, mpige zo silo zo anyunyu, mpige zankanton kabika shitsila, zo lo hire tsamiki katso tunki kyola, katso tunzele abo hete lo, katso le tunshin tse apu jebe zo mhobung zo kotenyu, demi paji mele tunki kyokala hishe, zika ale temi pachi nrika binga hire zenge takwe me nakalole mpige pachi shipa tso tengu no ji zonzo shi zo nzi anyunyu o mpige jisu kristale hikipon kwe kala hile zonka binga jonsore la ale jonsore nzi zemiki kahu tsericho anyunyu amfa anton nzite mpige jisu kristale katso tunki kyola yo lo mpige pachi shipatso ale kyokala zon tenguno zezobi yo zo rachinka binga mpige zoga da mele anyunyu karele jisu kristale aka ale zonge katsinge karhanro zige agen kamawe tmime fagiki kuno hema johan zolok wage therapy tukata tsaroka zotsan tsakanje rachino Jesu Christa tsontsale cross tsonge kamani kacho kapfa male inshe nghang ka hezo Christa genyo nyontari lo kanjang ka thezo kanino nreng genyo tetsa kan lo ntwe mi kan hede aphu ke kala tso kanino nreng genyo mpi hosh ka thezo Jesu Christa tmi katsin thudi yatselo atanye lo ajozo akahyunje theo aleta no ka theta no lo ahonze inhe apachi nyechio atso nzangu ka the ifisa nyfa tukata me Corinthian karige tsare me tukata me sungi ge tsontsale ka tsotso zigenyo jisisi ka tene katso tunki chonkachi honze mpa mbe lo ntwele kumbe ntwe honze makala kamani kanshen kangha kanjin ka thwe kanyo ka tari kachi ka do nyokanta lo nkanna kama tano ka thwe aphyuka inhe be ntwe insinyu humbi kama honze jisi genyo nka kyo nkanzo makala Timothy kanyuge kathu kanyu thukata tare kanyu male in shembiye ntsama tingala male in kamifu lo nmyo nzo nshibiye tzo malau kipe mpuge tanye kala zle Jesu Christa tsong katsinge karhan rora kayhun zle katsotsong lo nthu mmi kan hede kipe cruise Hekalatzele, Jesu katsinge. Zigenyo, Jesu katsinge, tengu kamawe, Jesu tonono malati. Jesu zanzo, zonka baki, chonchibino kanke tanoti. Zigenyo, ne Jesu Christa, kahyun rala, shasabi yatze aye. Ne, tanye kabi honze, azwazan, lo akahyun je, honze lo kamawe. Jesu pachi nyechio atson tengu kamawe ara la ka shage nye ntiwe kanino ho kachage nyemle a honse kamawe atson aje ten kamawe foge ki kuno ho tson sungi ge zonyu tutsan tse kanji ge nye ne rajo ge relasha sa ka binge nye rajo ge kanya weno ka wa tami ndi sige nye ne Tanye lo ara lasha sabin yatse aye wakam tsonyo nka kelo mo nyuzo nyo zo nyu tutsin yo tutsipe nka yung kacha lo nyu tun yo tyo bige ntsu nka nhedu apu te nyu makumu jiloma nyu ri marachi nshi mashipoko ho lo nghe ka te Nzobi lo nkanje fatsaro kanje hwashikama. Kakabuki kasame zo kanyura.
lo mage nkang ka lo nyu phe ya che lo ne Jesu Christa chong kan shin kan je lo cross chong kan rang ge ten tu lo ma zu John Biyom Vision New Hukolole Zenge Gangu Zong Koka Zong Ka Cha Mele Au Kandru Gung Ka Bi Hu Zong Zige Zigu Cross Zong Wazi Ka Tue Zong Me Tanye Bi Lo Ka Tanye To Tue Bi Zong Ye Ngwan Wa Lo Nrangi Nye Ben Re Yo Lo Nrangi Nye Ngine Lo Ka Tugu Lo Nrangi Nye Nzan chu lo nrangi nye Karahu hu lo ta shen fu lo nrangi nye Tami mu de nye shiku wage Kaza wage be akadage ka te amale Ka tsi nye lo smige ka tengi ke nye rode Kanjin te lo kamani ayi mpi hwashe ka te cross zong kan rangi Ten tu lo mo akan druge tenga bi Demi ka chone shatu lo mo zo hi ge tengung ge kasame chinyu chila he lo akatanye ai tasana zo akapu ai inkela he lo tathu sho satan no azobi hu lo athe ka ze zo pe amyo anthe ndoni na ke he rala jenyu kan jan la ka ngune shalo Bible new ai Sungi ge nye ka wage mele Sungi ge zanzo mfan ge nye ka wage tegung ge kan ke tonon la ke he rala shalo he Mfa nkarachi nye wabi nle tse lo nje alo Tio mpi ge kanne kama tebi ge he ge nye Zong ye mpi ge le so ge he nye Akamu tsimpe hi Asentio akapu kanino la he ale temi ligu hi ge so ge he nyu zenyu kemu tsimpe hi lo ntwe no sentu he nyo zige nyu inhe tyo nyu ko lo ji zige nyu ka zi ge jo hon ze la nyao ha ku nyu tyo kan shimpe ha kun zhi ayi tyo ka cha tyo lao sungi kan do ge zige zile wa lo ale lo lo ke lo wapang ka tege na chio zo han ze lo nye room nye tere ka nyu tu ka ta ka nyu temi lige hi ge ahi ti ka binge zige no ka pile ko ka ka so kwen lo chi lige hi ge ko lo ke he nye sinye le ka si ka nyu ge no an tue ne lo ho ta sha ka shi ka nyu tu ka ta tere me